皆さん、こんにちは。今回ご紹介するお車は、ポルシェ911、タイプ997、ターボ S、カブリオレ、です。外装、カラーホワイト、ホロ、ブラック。なんて力強さ。内装、ブラック。Let's go.外装、オプション紹介です。Rear camera. ナビの画面から、こんにちは。Body same color headlamp cleaning system. Body same color air intake grille. Clear tail light. Model logo paint. Parking assist system. Black paint wheel. トランクです。パシャ、パシャ。僕の全長は33センチです。目安にしてください。パシャ、パシャ。あれ？何か増えてる？ Wind deflector. パシャ、パシャ、パシャ。エンジンです。パシャ。エンジン、良好。パシャ、パシャ。Carrozzeria car navigation system AR HUD unit. パシャ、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 パシャ。内装、オプション紹介。Body same color door opener. Floor mat. Body same color meter panel. White sports chronometer panel. Body same color dashboard trim. Seat heater. Body same color selector lever trim. Body same color rear center console. Body same color seat back. それでは、動画をお楽しみください。スタート。Goodbye.